siang, Pak. Selamat siang. Ya, di sini perkenalkan saya perawat Widi ya, Pak. Di sini saya akan sedikit menanyakan kondisi Bapak. Apakah diperbolehkan, Pak? Boleh. Bapak sekarang yang dirasakan apa? Ini rasanya ambekan sesek, nggak bisa ngeliat. Oh ya, pada saat Bapak batuk ya sekarang? Batuk. Ya. Oh baik, ini nanti saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada. Ini untuk tujuannya untuk melancarkan dahak Bapak. Nanti untuk prosedurnya Bapak cukup mengikuti instruksi dari saya. Apakah Bapak bersedia? Bersedia. Baik, kalau Bapak bersedia, izinkan saya untuk menyiapkan alat terlebih dahulu ya Pak. Ya. Baik. Untuk alat-alatnya di sini ada bantal, ada stetoskop, ada perlak, handuk, ada wadah sputum, ini hand sanitizer, ini tisu, air hangat, bengkok, dan di sini ada handscoon. Baik Pak, saya mulai ya Pak. Ya. Mohon Bapak untuk duduk terlebih dahulu. Baik. Izin cuci tangan terlebih dahulu ya Pak. Ya. Bapak di sini sudah berapa hari? Sudah 6 hari. Baik. Sini saya periksa terlebih dahulu ya Pak. Ya. Tarik nafas Pak. Baik, tarik nafas. Tarik nafas. Tarik nafas lagi. Baik, untuk yang belakang, tarik nafas. Tarik nafas lagi Pak. Tarik nafas lagi. Tarik nafas. Baik. Untuk selanjutnya Bapak pegang bantal ya, saya nanti akan nih dipeluk sambil membungkuk gini. Ya, ini nggak usah mepet-mepet. Ini saya pasang handuk terlebih dahulu. Sini Pak, maaf ya. Ini pasang peralatnya dulu. Minum air hangatnya terlebih dahulu ya Pak. Ya. Saya lakukan vibrasi dulu ya Pak. Ya. Kurang keras apa tidak Pak? Kan dikit. Ya baik. Ya. Ya. Lakukan sampai 5 menit. Selanjutnya sudah Pak, ini silakan nanti batuk diberi tekanan ya Pak. Ya. Gitu ya. Ya. Nih, satu dari baik, sudah. Minum lagi ya Pak. Baik, sini saya periksa lagi dadanya.
Tarik nafas, Pak. Tarik nafas. Tarik nafas. Bapak miring sedikit ya. Ya, Bapak nyaman miring atau duduk? duduk aja lah. Ya. Tarik nafas. Tarik nafas. Tarik nafas, keluarkan dari mulut ya, Pak. Ya, Tarik nafas lagi. Baik, sudah. Silakan tiduran lagi, Pak. Gimana, Pak, yang dirasakan udah sedikit lega apa belum? udah agak mendingan. Oh, sesetnya masih seperti tadi, Pak? Enggak, udah ada perbedaan. Ya, lebih nyaman ya, Pak? Ya, lebih nyaman. Baik, nanti kalau Bapak merasakan ada yang ganjal, ada sekretnya lagi, Bapak bisa melakukan batuk efektif tadi ya, Pak. Iya. Dilakukan ada penekanan gitu. Iya. Untuk selanjutnya nanti saya akan cek kembali untuk pemeriksaan pernafasan Bapak. Ya, Sebelumnya ada yang ditanyakan, Pak? ya tadinya itu ya agak batuk-batuk, agak sesak, ini udah agak longgar. Alhamdulillah. Kalau begitu saya pamit terlebih dahulu ya, Pak, ke ruangan. Nanti apabila ada yang dikeluhkan bisa minta tolong keluarga ke ruang perawat. Ya, Bu. Baik, terima kasih, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.